أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ellerinden geldiği kadar tatmin edici olarak bana yazarlar. Ya Pakistan'daki Ahmedilerin veya başka yerlerdeki Ahmedilerin durumuyla ilgili olarak onlara karşı cevap vermeliyiz. Biz zaten yeterince onlara karşı sabır gösterdik demektedirler. Sadece sabır göstermekle kalmamalı, onlara tepki göstermeliyiz, onlara cevap vermeliyiz. Biz yeterince sabır gösterdik. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri onunla ilgili örnek vermiştir. Cemaat nasıl ona tepki vermelidirler, cevap vermelidirler. Bazı yerlerde o izin vermiştir tepki göstermeye. Fakat bütün bunlar tamamen yanlıştır. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri bu yanlış şeyleri ona atfetmektedirler. Evet, insanlar bazı şeyleri, bir takım şeyleri okurlar ve onu yanlış anlamını çıkartırlar. Kanunlar içerisinde belli ölçülere devam etmelidirler. Fakat buna rağmen hiçbir şey anlamadan, neden olmadan dışarıya çıkarak açıkça protesto etmek, böyle şeylere izin verilmez. Eğer herhangi bir protesto edilecekse o sadece zamanın halifesinin izniyle olmalıdır. Yoksa her idareci kendi anlayışına göre insanları bir araya toplayarak protestoya başlaması gerekmez. Her neyse, Pakistan'la Hindistan'ın ayrılmasından önce İngiliz hükümeti vardı Hindistan'da ve farklı Hint yetkilileri ve İngiliz yetkilileri bize karşı geldiler ve ellerinden geldiği kadar II. Halife Hazretlerinin konuşmaları her tarafa nefret yayıyor şeklinde algılanmalıdır dediler. Hz. Müslim Maud'un bu konuşmaları onları nefret yaratan olarak ve böylece onlara baskı yaratılmalıdır demiştir. Hz. Müslim Maud'a karşı bu davranış öne konuldu. Her nedenle başarısız oldular. Çünkü Hz. Müslim Maud resmi idarecilere ve gazetecilere onlara kendi karakterini verdi ve daima Ahmedi Müslüman cemaatine peygamberlerin cemaati sabır göstermelidir ve kanunlara uymalıdır dedi. Bu karşı gelenler bunu fark ettiler. Konuşmaları esnasında onu yakalayalım ve böylece biz bu suçlamalarla karışıklıklar yaratıyor dediler. Fakat konuşmaların sonunda aynı idareciler, hükümet idarecileri bu durum böyle değildir diye fark ettiler. Hz. Müslim Maud daima kendi cemaatini korumuş ve onlara uyararak hiçbir zaman kanuna karşı gelmeyiniz
ve kanunlar içerisinde davranın ve ona göre tavsiye etmiştir. Bu nedenle siz onların alevlerini ve ortaya koymak istedikleri bu durumları bu nedenle ateşlersiniz demiştir. Nasıl olur da Hz. Müslim Maud İslamiyet'e karşı ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a karşı bir şey yapabilir mi? Durum böyle değildir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam birçok yerlerde talimat vererek cemaatine sabır göstermelerini ve dua etmelerini söylemiştir açıkça. Ve kim zayıf ise ve hiçbir şekilde benimle yürüyemezse, bu zor yolda yürüyemezse kendisini benden ayırsın, benimle ilgimi kessin. Çünkü bu sabır isteyen bir şeydir. Ve Ahmediye Müslüman cemaatinin ortaya koyar özelliğini. Birçok kişiler, medya olsun, diğer kişiler, onlara cevap verdim. Kim bu zalimlik yaparsa bizlere karşı, bu kendilerindedir. Ahmediler onlardan gelmiştir. Onların zalimliklerine ve adaletsizliklerine karşı bu muhaliflerin arasında bize gelenler olmuş ve biz de onlardan biriyiz. Bizler tepki gösterenler gibiydik. Fakat bizler zamanın imamını biz kabul ettik. Zamanın imamı bize sabır göstermemizi ve Allah Teala'nın nimetlerinin sahibi olmamızı istemiştir. Bunun için verdiği talimatlarda sabır göstermemizi istemiştir. Gerçekten kanunlar çerçevesinde kalarak, gayret ederek haklarınızı alabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Bazen bazı meselelerde herhangi bir kanunun ölçüsü olmaksızın vaat edilen Mesih Aleyhisselam bunları Allah Teala'ya bırakın demiştir ve Allah Teala onlara yardım getirecektir demiştir. Ve Allah Teala'nın yardımı bize gelmiştir. Onun için bu peygamberlerin tarihidir, cemaatlerin tarihidir ve gerçekten vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın talimatları budur. Bizler daima sabır göstermeliyiz. Her neyse, insanlar bu cevapla şok olurlar ve bazen de memnun olurlar. Çünkü barışı isteyenlerin gerçek tepkisi budur. Hz. Müslim Maud'la ilgili olarak bu suçlamalarda bulunanlarla ilgili onun konuşmaları ışığında bunları açıklayacağım. Kendi hutbelerinde sabrı geniş olarak anlatmış ve bana ışık tutmuştur. Esas olarak büyük bir miktarda hutbesi vardır. Yüksek standartlar, ahlaki değerler ve sabırın karakterleri Hz. Müslim Maud'un hutbelerinden bazı şeyleri size anlatacağım. Ancak onun gibi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam farklı yerlerde ifadeler kullanmıştır. Ve sabırla ilgili olarak sabrın talimatları ile ilgili olarak bunlardan alıntılar yapacağım. İkinci Halife Hazretleri sabır öyle bir şeydir ki çok önemi olan bir şeydir ve peygamberlerin cemaatleri özellikle onların amacı sabır göstermektir. Bunlar olmaksızın hiçbir cemaat ilerleyemez ve hiçbir şekilde başarılı olamaz ve dünyayı kendilerini kabul etmesini istemez. Hiçbir cemaat tarihte yoktur ki bu sabır erdemiyle başarılı olmasın. İki şekilde sabır vardır. Tefsirinde açıklayarak, Kur'an-ı Kerim'in talimatlarından açıklayarak bir şekildeki sabır kişinin gücü olmasına rağmen karşılık vermez ve sabır gösterir. İkinci şekildeki sabır kişi
elinde kabiliyeti yoktur karşı gelmek ve onun sabrı mecburi olur ve bir keresinde güçlü olduğunuzda onun sabırlı olmasının anlamı adaletsizlikler ve zalimlikler yapanlara karşılık vermeyiniz. Muhalifler belki de belli yolda muamele ederler. Aynı şekilde onlara karşılık vermeyiniz. Ve ondan sonra onlara yüce şekilde Allah Teala'nın rızası için sabır göstermek o güce sahip değildir. Bu Allah Teala'nın gönderdikleriyle sabır etmek, Urdu dilinde de sabırdır ve Arapçada çok geniş anlamı vardır. Arapçada baktığımızda gerçek anlamda sabrın anlamının ne olduğunu anlarız. Bir mümin, gerçek mümin nasıl sabrı ortaya koymalıdır? Allah Teala farklı yerlerde bize sabrı talimat vermiştir. Sabır talimatı vermiştir ve gerçek anlamı Allah Teala farklı talimatlarında ortaya koymuştur. Biz onları lügatta da buluruz onların anlamlarını ve bununla ilgili olarak sabrın 3 anlamı vardır. İlk anlamı sabrın kendinizi günahtan korumak, haksızlıktan korumak ve kendinizi bunu yapmaktan korumaktır. İkincisi iyi, salih amel yapmakta sabit kalınız. Üçüncü anlamı ise kendinizi kıyamet gününden koruyunuz. Manevi olarak ilk anlamda devamlı olarak sizler kendinizi kötülüklerden koruyunuz. İnsanı Allah'tan uzaklaştıran kötülüklerden uzaklaştırın ve daima bu kötülüklere meydan okumak için hazır olunuz. Onun için sabır sadece bizler çok sabırlıyız ve bunun için hiçbir şey yapmıyoruz demek değildir. Devamlı olarak kendinizi bundan arındırınız. Bu gerçek sabırdır. Bu şekilde davrananlar Allah Teala tarafından yardım edilir ve Allah Teala onlara öyle yardım eder ki hiç hayal bile edemez kişi. Muhalifler bizim bizleri sabırlarımızı kenara bırakmamızı ve böylece onlar gibi olmamızı ve kendi kötülüklerinde başarılı olmasını isterler. Allah Teala bunu hikmetle davranmamızı ister. Şuurunuza ininiz ve aklınızda Allah Teala'nın arzusuyla Allah Teala'nın isteğiyle mi düşünmektesiniz? İkincisi, kişi gerçekten salih ameller üzerinde durarak genişletmelidir onu ve her gayretle elinizden geldiği kadar salih amelleri doğru olarak kendi alışkanlıklarında gelişmemiş olanları yerine getirmektir. Bu gerçekler Allah Teala'ya getirir kişiyi ve böylece bu yakınlıkla uygulama olarak dualarla yerine gelir. Esteyûne bi sabrı ve salat. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ve innaha lekabiretun illa alel haşiyin. Sabır ve dua ile Allah Teala'dan yardım isteyiniz ve böyle insanların dışında başka insanların bunu yapması zordur. Eğer Allah Teala'dan korkuyorsanız ve tevazu gösteriyorsanız ancak o zaman sabır gösterilebilir. Allah Teala'nın vellezine sabır ettekâ vecihi rabbihim ve ekâmes salate ve enfekâ mimma razaknâhum sırran ve alaniyeten ve yedreûne
bil hasenate seyyiate. Ulaike lehum ukbettar. Ve yedderune hasenete bi seyyiate. Ulaike lehum ukbettar. Huzur tekrar ediyor. Allah Teala'nın rızasını arayanlar karar vermelidir. İbadetlerini çok güzel şekilde yapmalıdır ve onlar hem gizli olarak hem de açıkça harcamalı ve kötü salihleri, kötü amelleri salih amellerle değiştirmelidir. Bunların en güzel sonu vardır ve en güzel kalınacak yerleri de vardır. Bu ayeti kerimede Allah Teala'nın rızasını kazanmak isteyenler tarafından bunlar yerine getirir. Onun için sabır gösteriniz ve tevazu göstererek, ibadet ederek, dua ederek Allah Teala'nın bizden istediği budur. Allah Teala ne zaman kendinize düşündüğünüzde Allah Teala'nın talimatlarına göre hayatınızı idame ettirdiğinizde olur bu. Ve bizim son amacımız Allah Teala'nın rızasını kazanmaktır. Söylendiği gibi sabrın başka bir anlamı da bu hastalıkları veya mali kayıpları veya başka bir zorlukları da orada şüpheniz olmamalıdır, şikayetiniz olmamalıdır. Allah Teala niçin bunu yaptı? Bunlar sabırsız olmanın işaretidir. Sabırsız olmak doğru değildir. Daima bu ne zaman ben ne almışsam, ne elimde varsa Allah Teala'nın nimetlerini almışsam Allah Teala bugün alabilir, onu tekrar bize verebilir. Gelecekte daha büyüğünü de verebilir. İşte bir müminin düşüncesi böyle olmalıdır. Ve bu gerçek sabır gösteren kişidir. İşte bu sabrın 3 anlamı budur. Biz daima aklımızda bulundurmalıyız ki sabır zayıflık sonucu olmamalıdır veya dünyevi korkudan olmamalı. Esas olarak sadece Allah Teala'nın rızasını elde etmek için olmalıdır. Ondan sonra bu gerçek sabırdır veya bu Allah Teala'nın nimetlerini çekecektir bu nedenle. Bu sabır eğer kişi bir resmi veya idarecinin önünde ise güçlü olan birinin önünde sessiz kalırsa o sabır Allah Teala'nın talimatına göre gerçek bir talimattır, gerçek bir sabırdır. Eğer sadece o kişiden korkmasından dolayı bu doğru değildir. Bizler insanlara sabırlı olun dediğimizde biz sadece bunu bir nedenle söylemekteyiz. Bu Allah Teala'nın talimatıdır. Eğer sadece karşılık vermeye kalkarsanız ve bu siz amacınız ise birçok Ahmediler bu arzuyla doludurlar ve hayatlarına bile aldırış etmezler kendi hayatlarına. Belki onlar silah alırlar ve bir muhaliflere hemen bitirirler hayatlarını. Bu hiçbir zaman bize verilen talimat değildir. Ve bu Allah Teala'nın cemaatinin yolu değildir. Evet, bizler tabii ki biat etmekteyiz ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam, vaat edilen Mesih Aleyhisselam bize bu şekilde davranmamızı men etmiştir. İkinci Halife Hazretleri, Müslüman cemaatinin ikinci Halife Hazretleri sabrı açıklamış ve bizlere bunu açıklamıştır. Unutmayınız ki sizin davranışlarınızla sabır ve ahlaksız olma arasında farklılık olmalıdır. Eğer bir kişi bir kişiden borç istemişse ve diğer kişi de ona lanet okumaya başlarsa ve bütün her türlü çirkin şeyler söyler ve siz hiç onlara
küfür ediyorsunuz, onları alçaltıyorsanız derse, borç isteyen kişi bunu bitirir. Bunun üzerinde hiç düşünmez ve bütün bunlara e, dayanma gösterir ve bunu içine almaz. Bu bir ahlaktır. Her neyse Allah Teala'nın bazen ülke adına kişi sabır gösterir veya sessiz kalır. Bu sessizlik bir kişinin kişisel kazancı için değildir. Bu gerçek bir sabırdır ve aşağılayıcı bir şey değildir. Örneğin karşılık vermenin sonucu eğer bir zorluk ortaya gelmişse ülkeye ve onlara saldırırsa ve sabır gösterilmezse o zaman size aptal denilir. Çünkü o esas olarak kendi milleti üzerinde kayıba neden olmuştur. Onun için bir kişi karşılık vermezse kendi ülkesinin veya dünyanın barışı için karşılık vermezse böyle bir sabıra gerçek sabır denilir. O nedenle unutmayınız ki bazı insanlar çok arzuludur. Şu kişiler polis tarafından yakalandı, biz bir araya gelelim, dışarıya çıkalım, bunları protesto edelim demeleri yanlıştır. Muhalifler bizim bu şekilde davranmamızı isterler ve bunun karşılığı vermemizi isterler. Böylece bize daha fazla kötülükler ve sınırlamalar getirmelerini isterler. Bu idareciler zaten bize karşıdırlar ve onlar bizi baskı altına almak ve bizi ortadan silip götürmek isterler. Böylece bizim sistemimize daha fazla sınır getirirler ve hükümetten bize karşı bir takım şeyler isterler. Zaten idareciler bize karşı gelmektedirler devamlı olarak. Hükümet idarecileri. Bu nedenle hükümet bu insanları desteklediğinde bize karşı ikiyüzlüler de bundan faydalanırlar. Şimdi böyle yerlerde karşılık aldığında daha huzursuzluğa neden olur. Biz bunu görmekteyiz. Bunu denedik. Böyle yerlerde böyle karşılık vermekte daha da büyük zorluklar ortaya çıkar. Öyle ki Ahmediye cemaatinin tarihinde böyle olaylar vardır ve bundan faydalanacağına zorluklar çıkarılmıştır. Burada sabır gösterildiğinde kanunlar çerçevesinde %100 bu olmamıştır ama birçok yerlerde bu daha iyidir bizim için. Biz bu mesajı vermekteyiz. Biz aynı ülkenin insanlarıyız ve bizler bazen belki insanlar yanlış olarak karşılık verirler ama biz bunu yapmayız. Çünkü bu İslamiyet'in talimatlarına aykırıdır. Yavaş yavaş ve kesin olarak idarecilerin bizim bu davranışlarımızdan dolayı onlara olumlu neticeler gelir. Eğer insanlara bize küfür ettiği gibi aynı şekilde onlara cevap verirsek, bize dövdükleri gibi biz onlara vurursak, onlara olumlu değil, olumsuz etkiler bırakır. Böylece onların hakları vaat edilen Mesih Aleyhisselam geldi. Bu insanlarda ne değişiklik getirdi demeye hakları vardır. Bu insanlar bize katılmaları için onlar muhaliflere karşı davranmakla ancak muhalifler aynı şekilde onlar kendi muhaliflerine de aynı şekilde davranırlar. Peygamberlerin yolu ve cemaatlerin yolları daima sabır göstermek ve duaya güvenmektir. Allah Teala'nın talimatı ve peygamberleri emrettiği gibi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam da bize daima aklımızda bulundurmamız gereken çok Ahmediye Müslüman cemaatinin büyük olması ve ilerlemesi için sabır göstermeliyiz. Hz. Müslüman birçok yerlerde bazen
kanunu elimize almamız değil, zorluğu karşı gelmeliyiz. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıklayarak insanlar मुस्लिम ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बात बयान फरमाते हुए लोग कह सकते हैं कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कुतुब में बाज़ सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ऐसे लोगों को याद yazılarında sert kelimeler kullanmıştır. Unutmamalıdır ki insanlar, bazı insanlar Allah Teala ve peygamberinin farklı zaferi vardır. Dünyevi olarak baktığımızda hakim vardır, idareciler vardır. Eğer suçlular bir şey yaparsa her birine onlara göre her kişinin görevi değildir. Onların her kişiyi suçlu olarak ifade etmesi doğru değildir. Herkes herkesi suçlarsa karışıklık ortaya çıkar. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunları açıklamıştır. Onları açıklamış ve bu kendini düzeltmek içindir der. Böyle olunca insanları yanlış düşünmekten korumaktır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem kendi karakteri söz konusu olunca kendisiyle ilgili olarak ben lanet sözlerini duyarım ve onlar için dua ederim der. Bu arzum vardır, rahmetim vardır, onlara acımam vardır, onlara karşı. Ve bu vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bize bu talimatları vermiştir. Sizler başka insanların yanlışlıklarına tolerans gösterin der. Hz. Müslim Maud bununla ilgili olarak örnek vermiştir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem kişisel olarak görmüştür. Bir keresinde vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Lahor'a gitmek üzere bir araçtaydı. Bir kötülük yapan kimseler onun arabasına taş atmaya başladılar. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ulaşmadı bir takım, fakat bazı taşlar o arabanın camını kırdılar ve içeri girdiler. Buna karşı yüzlerce kişi vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in emri altına gelmeye karar verdiler. Bu ahlakla, onun gösterdiği karşılıkla onun cemaatine geldiler. Bugün biz bu davranışı sergilememiz gerekir. Eğer kişisel olarak kızgınlık, kalbin kızgınlığı varsa, bütün bunlar şeylerle dolu olsa, Allah Teala onlara kişisel olarak onları yerine getirecektir. Esas olarak sabır göstererek onlara dua etmemiz gerekir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi zamanında birçok kişiler peygamber ve sahabelerinin sabırlarını gördüler ve İslamiyet'e geldiler. Bugün de biz bunu görmekteyiz. Hz. Müslim Maud vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında, hayatında bile onun sabrını gösterdiler ve gördüler ve Ahmedi oldular. Bugün birçok farklı ülkelerden mektup almaktayız ve Ahmediye Müslüman cemaatinin tarihini görerek cemaate girmişlerdir. Cemaate tavsiye ederek sabırlı olmaları için vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, sabır çok büyük bir nimettir. Sabır gösteren kişi kötü veya kızgın olarak düşünmezse ve Allah Teala ona o şekilde konuşmayı emretmiştir. Cemaat sabır göstermelidir ve onu sertliğe sertlik olarak cevap vermelidir. Küfre küfür olarak cevap vermelidir. Bu şekilde kişi konuşmamalıdır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi bu şekilde alınmamalıdır. Birçok örnekleri vardır Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de hayatında ve sabırlı olmak çok zordur. Allah Teala bu sabrı ortaya koyanlara yardım eder. Ondan sonra Ahmediye Müslüman cemaatinin durumuyla ilgili, zorluklarıyla, yeni gelenlerin
zorluklarıyla ilgili olarak bizlerin cemaatimizde zorluklarımız vardır. Aynen Müslümanların Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında karşılaştıkları gibi en büyük zorluk kişi cemaatimize girdiğimizde onlar arkadaşları, aileleri, kardeşleri onlardan ayrılırlar ki anneler, babaları, kardeşleri o kişinin kendilerini onlardan ayırırlar ve hatta onlara selamun aleyküm bile demezler ve onların cenaze namazlarını bile kılmazlar. Bunlar birçok zorluklar ortaya koyar. Bazı insanlar zayıf durumdadırlar ve son derece üzülürler. Bu takım zorluklarla karşılaşmaktan kaçınırlar. Unutmayınız ki bu düşünceler, bu zorluklar, geçmiş peygamberler bu gibi zorluklarla karşılaşmışlardır. Allah-u Teala olan inancını güçlendirin ve Allah-u Teala'ya olan inancınızı güçlendirin ve dua edin. Devamlı dua edin ve peygamberlerin yolunu takip ediniz ki bu sabır tarihini ediniz ve hiçbir şey size zarar vermeyecektir. Zarar görmeyeceksiniz. Sizin arkadaşlarınız sizi bırakacaklardır. Eğer sizin arkadaşlarınız sizi bırakırlarsa onlar gerçek dostlarınız değildir. Sizi bu nedenle sizden ayrılanlar çünkü siz Allah Teala'nın kendisi tarafından ortaya konulan cemaate girdiniz. Bu nedenle sizden ayrılanlara onlarla ilişki kurmayınız. Onlar için gizlice dua ediniz. Onlarla kavga etmeyin veya karşılaşmayın. Allah Teala onlara anlayış versin diye size verdiği anlayışın aynısını onlara da vermesini için dua ediniz. Böylece onlar duaya yöneliniz ve kalbinizde acıma olsun, merhamet olsun. Onlar da gerçeği kabul edenler gibi olsunlar. Sizin örneğiniz bunu ortaya koysun ve sizler doğru yolu gitmektesiniz. Ben bu nedenle devamlı olarak sizi doğru yola getirmek için geldim. Bunlardan kendinizi koruyun. Eğer bir kişi küfür ederlerse size sabırla onları dinleyin. Eğer bir kişi sizi karışıklık çıkarıyorsa kendinizi onlardan ayırın ve onlara nazikçe cevap verin. Birçok kereler kişi lanet okuduğunda veya çok kötülük yaptığında onlara sabırla belli bir yolla onlar çok kötülükler yaparlar ve o gibi şeyleri disilenler eğer yumuşak bir cevap alırlarsa onlar aynı yolda cevap almazlarsa utanırlar. Evet bugün ahlaki olmayan kişiler vardır fakat bazı insanlar utanırlar ve onlar son derece pişman olurlar yaptıkları davranışlardan dolayı. Geçmiş hutbelerimde Bangladeş'teki örnekten bahsetmiştim. Bizim gençlerden birisi ne yapıyorsundu? Bunun niçin adına ne yapıyorsunuz? Bunu muhalif anlamış ve elindeki taşı yerine bırakmıştı. O taşı atacağına. Ben size gerçek olarak söylüyorum ki sabır gösteriniz ve silah ve sabır öyle önemlidir ki bununla kimse yarışamaz. Sabır kalpleri elde eder. Unutmayınız ki birçok huzursuzlukları duymuştur. Benim cemaatime girenler, cemaatteki başka kişilerle kavga edenlerden nefret ederim. Allah-u Teala bunu istemez. Bu cemaat örnek olmalıdır bu dünyada. Öyle bir takvayı elde etmelidir ki ben size yine de uyarıyorum. Allah-u Teala bu nedenle sizi destekler. Eğer bir kişi bu cemaatinin bir parçası olmasına rağmen sabır göstermezse bu cemaatin bir üyesi demek değildir. Bu çok büyük bir uyarıdır. Unutmayınız ki bu sabrın bir nedeni çok büyük bir lanet aldım. Vaat edilen Mesih sallallahu. Onlar bana lanet etti ve ben bu konuyu Allah-u Teala'ya bıraktım. Siz kendiniz buna
karar veremezsiniz. Benim meselem Allah Teala'nın elindedir. Onu dinleyiniz ve sabır gösteriniz. Nasıl biliyorsunuz ki veya bu insanlardan ben ne kadar küfür duydum. Bazen o kadar pis, kötü, bazen kartlarla veya bazen mektuplarla ben bu küfürleri aldım. Kartları hatta onu postayı ödemezler ve bu kartları aldığımda ben onların kartlarının paralarını ödemek zorundayım. Ben öyle küfürler okudum ki bu kartlarda hatta hiç kimseye böyle bir küfür edilmemiştir. Ve hatta Ebu Cehil bile böyle insanların yaptığı gibi bu küfürleri söylememiştir. Bütün bunlara tahammül gösterilmelidir. Ben sabır göstermekteyim, siz de sabır gösteriniz. Dallar ağaçtan büyük değildir. Onun çok büyük bir sabrı vardı. Müslim Maud'un bildirdiğine göre o en yüce sabra sahiptir. Eğer sertlik gösterirseniz, vadiden mesela sallallahu aleyhi ve sellem sert gösterse onu düzeltmek için yapmıştır. Bu Allah Teala tarafından verilmiştir. Herkesin hakkı yoktur. Herkesin bu hakkı yoksa o zaman düzeltmek için, reforme etmek için böyle şeyler söylediğinde o çok büyük bir etki yapar. Hazreti Müslim Maud, siz bu lanetlemeyi duyduklarında artık yorgunluk gösterirler ve onların stratejisi hiçbir zaman bana zarar vermez. Siz de yorulmayınız. Eğer ben Allah Teala tarafından gelmemiş olsaydım bu küfürlerden, lanetlerden korkardım. Unutmayınız ki Allah Teala beni seçti. Niçin ben böyle insanlara bunlara ben niçin dikkat edeyim? Hiçbir zaman olmamıştır ki bana zarar verenler, sözlü olarak bana küfür edenler onlardır. Eğer cemaat büyüyorsa onlardan gelir insanlar. Bu kelimesel olarak küfürler cemaatte azalmaya yol verseydi 200.000 kişi cemaate girmiştir. Vaat edilen mesela sallallahu aleyhi ve sellem girmiştir. Bugün Allah Teala'nın lütfuyla her ülkede, dünyanın her ülkesinde vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in cemaati onlara uyanmıştır ve orada cemaatler kurulmuştur. Eğer karşılık vermek bu cemaate başarılı yapmış mıdır? Hayır. Esas olarak fedakarlıklarla ve dualarla olmuştur bunun sonucu. Bu nedenle bu çok yüce makama ulaşmak için sabır göstermeliyiz ve devamlı olarak sabır göstermeliyiz. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu insanlar muhalefetten gelmişlerdir. Onlardan veya başka yerden gelmiştir. Onların bana karşı kafirlik ile beni suçlamaları beni etkilememiştir. Bilakis cemaat artmıştır, ilişlemiştir. Başarı elde etmek için sabır göstermeliyiz. Bu insanlar muhalefetten gelmişlerdir. Bana karşı kafirlik fetvası verirler. Hiçbir etkisi olmamıştır. Böylece cemaat etkilemiştir, büyümüştür. Eğer cemaat bu yolla başlamışsa bu fetva birçok sınırlama getirir. Allah-u Teala tarafından bu hiçbir zaman kişi bunları gideremez. Bütün stratejiler muhalifleri kıskançlıktan dolayıdır. Bunların davranışları. Açıkça söylemekteyim ki bu insanlar bana karşı gelenler çok büyük bir ırmağın önünde hızla gelen suyun durmasını ister ellerini uzatırlar. Ve böylece ellerini oraya koyarlar. O su dursun diye. Tabii ki o su durmaz. Aynı şekilde bize karşı bela okumaktadırlar. Bu hiçbir zaman durmayacaktır. Bu samimi bir kişinin işi midir küfür söyleyenler? Hayır. Müslümanlar ne şekildir? Bunlar ne biçim Müslümandır? Onlar her türlü lanet okurlar. Pakistan'da örneğin
Allah Teala adına yemin ederim ki ben hiçbir zaman böyle pis kötü kelimeler duymadım. En düşük ऐसी गालियां देने वाले खा 1 करोड़ temizciklerinden bile duymadım. अल्लाह ताला Bu खुद insanların söylediği. नहीं बिगाड़ सकता Onlar kendi karakterlerini, कि कैसे durumlarını ortaya koyarlar. अगर नहीं जानते Onların davranışları ortadadır. Bu şekilde onlar इंसान के साथ şikayet ederler. Allah Teala onların gözlerini açsın ve onlara rahmet eylesin. Böyle lanetleri okuyanlar अपने नामा yüzlerce, binlerce olsa bile Allah Teala'ya zarar veremezler. आता कि ये गालियां Parayla ilgili olarak, क्या सिर्फ इसलिए kartla ilgili orada fark etmemişlerdir ki और आ हजरत सल्लल्लाहु bana अलैहि वसल्लम की तकजीब न kartlar gönderirler, गजब की küfürler yazarlar üstüne. Ben bunu anlamıyorum. Bunu niçin yapıyorlar? Ben ancak bunu जमीन पर नहीं Kur'an-ı Kerim'i मगर ये मान bırakırlar. और इस Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür etmesinler. Esas olarak Kur'an, İsa aleyhisselamın öldüğünü söyler Kur'an-ı Kerim ve yeryüzüne bir daha gelmeyecektir. Fakat bunu kabul etmemektedirler. तो ये जो कुछ चाहते हैं कहते Bunu kabul etmemektedirler. वाला और आगाह करने वाला उन्हें मौजूद न था Onlar लेकिन अब Kur'an'a karşı ताला ने मुझे मामूर करके itiraz ederler. Eğer ben gelmemiş olsaydım ve cemaati kurmamış olsaydım onların ne arzuları varsa onu tutacaklardı. Hiç kimse onların yanlış inançlarına karşı gelmeyecekti. Şimdi Allah Teala beni seçti, burada beni getirdi ve aynı kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in El Hakam dediği gibi कि मेरे आने के बाद उनका हक नहीं benim जुबान खोलें kararlarıma karşı gelmek yanlışlıktır. Allah Teala beni seçti ve buraya gönderdi. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hakem denildiği gibi benim kararımla ilgili olarak şikayet etmeleri doğru değildir. Takvası olan beni dinlesin. O kadar çabuk reddetmesinler. Ben gerçekten söylüyorum ki benden sonra dillerini açmaya hakları yoktur. Çünkü ben Allah Teala'dan geldim ve hakem olarak geldim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın talimatıyla en yüce seviyede sabır göstermiştir. Hiç kimse onun seviyesiyle ölçüşemez. Bununla ilgili olarak Musa Aleyhisselam'ın cemaati hemen onu kabul etti. Onun için herhangi bir zorlukla karşılaşmadı kendi insanları tarafından. Musa herhangi bir insandan karşı gelmedi, karşılık almadı fakat Musa Firavun'dan aldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi insanlarından karşılık aldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in başarısı ne kadar yüceydi. Onun ahlaki değeri çok önem göstermektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın arzusuyla mesaj tebliğe başlamıştı. İlk önce onları reddettiler insanlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'i yemeğe davet ettiğinde ben size bir şey sormak istiyorum ve bunun cevabını verdim. Eğer bu dağın arkasında çok büyük bir ordu var desem size ve bunu duyduklarında sizi tahrip edecektir, sizi buna inanır mısınız? Hepsi tabii ki sizin ifadenizi kabul ederiz dediler. Çünkü siz daima sadıksınız, eminsiniz dediler. Onu söylediklerinde ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buraya bakın. Ben gerçekten söylüyorum ki ben Allah Teala'nın peygamberiyim ve size ceza ile uyarıyorum. Bunu söyledikten sonra herkes sessiz oldu ve başka bir kişi ona karşı kötülük sesi yükseldi. Ne yazık ki onların kurtuluşları için ve iyilikleri için bunu kötü olarak kabul ettiler ve muhalifler güç kazandılar. Şu cemaate, Musa cemaatine bakın, İsrail oğulları esas olarak katı kalpli olmalarına rağmen onlar derhal bu yola döndürdüler onları. Örneğe vererek ve orada bunları Musa'nın insanlarına açıklamaya çalıştı. Onun zamanında insanlar onu kabul ettiler fakat gerçek peygamber olarak bunu kabul etmediler. Ona karşı gelmek için hazırlandılar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen karışıklıklar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e üzerine geldi ve öyle bir zamanda
13 yıl devamlı olarak bunlar devam etti ve 13 yıl kısa bir dönem değildir. Bu zamanda zorluklar, yüz yüze geldiği zorluklar çok kendi insanları tarafından zorlukla karşılaştı ve ona atılmamış taş bırakmadılar. Ve Allah Teala onlara sabır göstermelisini gösterdi ve Allah Teala onları sabır etmelerini istedi. Bu talimatlar devamlı olarak gelmektedirler. Geçmiş peygamberlerin gösterdiği sabır gibi siz de sabır gösterin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en güzel sabır göstermişti bütün acılara karşı. Mesajı tebliğde hiçbir zaman gevşememişlerdi ve devamlı daha da ileriye gitmişlerdi. Gerçek olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabrı öyle yüceydi ki geçmiş peygamberler bile ona uyamazlar. Onunla yarışamazlar. O sınırlı alana geldiler ve onun için zorluklar mesaj insanlara gelince sınırlıdır. Buna karşı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sabrı çok genişti. Çünkü ilk önce kendi insanları, ailesi ona karşı gelmeye başladılar. Ondan sonra Hristiyanlar da ona karşı geldiler, düşman oldular ve İsa aleyhisselam bir kişidir ve Allah Teala'dır ve o peygamber buna çok kızdılar. Peygamber değildi. Onu İsa Aleyhisselam'ı Allah olarak belirlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve onu açtı, gerçeği açtı. Başka bir kişiyi Allah Teala ederek ona taparlarsa o zaman bu onları kesmek kolay değildir. Hristiyanlar bu inançla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i şimdi Allah Teala insan oldu ve yaptılar ve ona karşı geldiler. Hristiyanlar düşman oldu onlara ve Museviler arasında bile birçok çok tanrıcılıkları gördük. Museviler de daha sonra belirtilerek onlar karşılıklı olarak bir takım şeyleri kutlamaya başlamışlar ve İsa Aleyhisselam'ı reddetmişlerdi Mesih olarak ve onlar uyarılmışlardır ve muhaliflikler göstermiştir. Museviler, Hristiyanlar karşı gelmişlerdi. Çünkü Museviler haşa vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a yalancı demişlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara siz yalancısınız, kendiniz yalancısınız. Çünkü o Allah Teala'nın yüce peygamberidir. Başka bir muhaliflik sonucu aptallık ve yanlış anlamanın dolayı onlar İsrailoğullarının bundan geldiğini zannederler. Tevrat'la ilgili olarak son peygamber İsrailoğullarından gelecektir. Tevrat'ın belirttiği gibi kendi kardeşleriniz arasından onlar İsrailoğulları arasından gelecektir ve son peygamber olarak derler. O Beyni İsmail'in evindendi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bütün peygamberlerin mührü olarak söylediğinde bütün ümitleri yok oldu ve bunun anlamı Tevrat'a göre son derece kızdılar, kızgınlık geçirdiler ve muhalifliklerle dışarıya çıktılar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bir Ahmedi köyden geldi. Müslüman kendi evinde kendi köyündeki bir mollanın medresede eğitim yapıyor ve o karşı gelmektedir. Ve birçok adaletsizlikler yapmaktadır bana karşı. Lütfen dua edin de kalbi değişsin. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam o zaman tebessüm etti ve ona açıklayarak bu cemaatte siz onun talimatlarına göre uyun. Eğer zorluklar olmasaydı o zaman ne kadar nasıl nimet alırdınız? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 13 yıl eziyet gördü. Siz o zamanı anlayamazsınız. Siz sahabelere o sabır göstermesini istedi ve bunun sonucunda düşmanlar yok oldu. O kötülük yapanları bile görmeyeceksiniz. Allah Teala bu dindar cemaatler dünyaya yayılacaktır. Cemaatler yayılınca, bu iyi cemaatler yayılınca hepsi sessiz olacaktır. Allah Teala isterse onlar zorluk ve acı yayamayacaklardır. Allah Teala
onlar vasıtasıyla sabırı göstermiştir. Kısa bir zamandan sonra o hiçbir şey kalmayacaktır. Bütün bu yanlışlıkları yapanlar birçok mektuplar gördüm. Biz şimdi size küfür ederdik, şimdi pişman olduk ve biat etmek istiyoruz derler. Sabır bir nevi ibadettir. Allah Teala sabır gösterenler öyle mükafat alacaklardır ki bunu düşünemezsiniz. Sayısız ecir alacaksınız. Allah Teala başka şekilde söz vermemiştir. Kişi hayatını başka bir kişiyi destekleyerek yaşarsa o kendisi zorluklarla karşılaştığında o zaman kişi yardım ettiği kişi onur düşecektir ve yardım eden kişiyi tahrip edecektir. O nedenle bizim cemaatimiz Allah Teala tarafından desteklenmektedir ve bizim imanımız bunun vasıtasıyla daha da gelişecektir. Bir nedenle bazı insanlar Kadiyen'e geldiler biat etmek için. Vadidler Mesih Aleyhisselatü Vesselam onlara tavsiye ederek dünyadaki insanlar bana güvenmektedirler. Fakat Allah Teala bunun altında zorlamaz insanları. Bazen imkanlar sağlar fiziki olarak. Bazen orada bir takım nimetler vardır. Sizin davranışlarınızı düzeltin. Allah Teala'yı her zaman hatırlayın ve göz ardı etmeyiniz. Bir avcı nasıl dua ettiğinde bir müddet sonra bu kişinin eline gelir. Şeytanın pençesine giren kişi tam olarak dua etmemiştir. Daima tövbe ediniz. Ve bu hiçbir zaman ölmesin. Daima devamlı olarak tövbe ediniz. Çünkü o ancak eğer faydasız olarak bırakılan bir şey daima faydasızdır. Tövbe daima taze olmalıdır. Gerçekten tövbe etmezseniz bir gerçek olarak bir toprağa atılmışsa o zaman gerçekten yeşerecektir bu tövbe. Yeni cemaate girenlerde birçok küfür duyacaksınız, birçok karışıklıklar, belki size antikraz diyecekler veya belki size kafir diyecekler. Onlar yanlıştır. Bu insanların arasında onlara aynı şekilde cevap vermeyin. Çünkü Allah Teala bizi sabır göstermek için bizi tayin etmiştir. O nedenle bunlarla devamlı olarak aklımızda bulundurmamız gerekir ve böylece bunlar için dua ediniz ki Allah Teala onlara hidayet versin. İkinci Halife Hazretleri'nin sabrı da bizim başarımız bu örneği takip etmemizde olacaktır. İstiğfar etmek, tövbe ediniz. Allah Teala'dan tövbe edin, istiğfar ediniz ki bizim yolumuz, böylece başarılı olma yolumuz istiğfara bağlıdır, tövbeye bağlıdır ve dini bilgiye bağlıdır. Allah Teala'nın yüceliği. Günlük 5 vakit namazı kılınız ve dua etmek, duaların kabulünü kabul etmektedir. Namazı devam etmek, bundan uzaklaşmamak ve bütün Allah Teala'ya olan hakları, insanlara olan davranışlarda, kötü davranışlarda bulunmayınız. Bu tavsiyelerle bizim başarılarımızın bunda yatmaktadır. Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesine göre eğer gerçek olarak bizler istiğfara devam edersek ve dini bilgiler edinirsek ve ayrıca duaya dönersek başarılı olacağız. Ne kadar çok muhalifler korku yaratırsa yarasın, Allah Teala'ya bu derece yöneliniz ve bizim başarımızın sırrı budur. Vadeliler Mesih Aleyhisselatü Vesselam devamlı olarak bunu yol gösterir. Bilakis bunun karşılığını vermekten ziyade bizim başarımız inşallah Allah Teala bunu karar vermiştir. Bunu aklınızda bulundurun. Ve bu hikmetle işinizi yapınız. Birçok kişiler hikmet ile yapılmalıdır. Onun içindir ki bu çok önemlidir. Her Ahmedi sorumluluklarını anlamalı ve birçok zorluklarla, problemlerle
Sizin davranışlarınız dualarla gitmelidir. Allah-u Teala gidilecektir. Sabır ve dua ile Allah-u Teala bizleri doğru olarak dua etmemizi nasip etsin. Allah-u Teala bizlere bunu elde etmemizi nasip etsin. Allah-u Teala bizlere bütün bu अल्लाह ताला हमें सब्र और दुआ की दुआओं की तो सब्र और अता फरमाए और दुआओं की तौफीक अता फरमाए और अपनी रज़ा के हसूल के लिए इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله